chifukwa 2020 tinkanena kuti adzichepetseni ndeta zichepetsa koma kuzichepetsa konso kusasanduke kufanana ndi kupusa. Palunzu panaphedwa anthu, makashiya anatenga ndalama ndikupita kuti akalipira aphunzitsi, kunabwera mbava zokuba ndi futi, anaombera anthu ndikuwapha, ndalama anatenga. Lero ma civil servant amayendera ku banki, that is safety. Kunali aboka mayunisi okanda, lero Airtel anasintha, anthu akugula mayunisi kudzera pa phone. What about Airtel Money and Pamba? Ntelero MRA yabwesa system yatsopano, sikusiyana ndi zimene akuchita Airtel, ATNM komanso aboma kudzera kupereka masalale kwa civil servant. Kwa zaka zoposa 40 amalawi takhatu kubedwa misonkho. Mukapita masitolo amwe mukagula screen ya 500,000, mugule njinga ya moto ya 4 million, komanso katundu wa 10 million. Amwenye amenewa samapereka receipt. Income tax imapita madumba mwawo. Mawu moti ipite kuboma ikagule mankhwala, akozere misewu, amwenye amayitenga ndikagula magalimoto. Tapitani ku Lilongwe, Zuzu, Blantyre, Zomba, mukalowe masitolo amwe mukagule katundu ochuluka, saka kupasani receipt. Akuba misonkho ya Malawi. Zimenezi zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali chifukwa system yathu yopoyera. Now kwabwera electronic invoicing system. Tafera kaye Nyamata mamoti amwenye amenewa azigulisa katundu opanda marisiti ndikumatibera misonkho. MRA yangukhazikisa electronic invoicing system mwachidule EIS. System imeneyi sikusiyana ndi Airtel Money. Inuyo mukasunga ndalama zanu ku Airtel Money 100,000 ndipo mufuna kutenga, there is a commission of 3,000 kwacha. Pamene mukutenga ndalama zanu automatically Airtel ikudwani ndalama yokwana 3,000 kwacha. Same applies here. Pamene anthu amenewa agula katundu ochuluka, katundu wa 100 million, akugulisa opanda marisiti, chimachini chimenechi chizwerengesa automatically katundu wa 100 million ife tichosapo 10 million. 10 million imeneyi izichoka automatically, agulise katundu opanda risiti, kaya agulisa ndi risiti, ndalama imene ichoka ipita kwa Malawi akagule mankhwala komanso akozere misewu. Anthu amenewa akukana kuchita zimenezi chifukwa akudziwa kuti akhala kubera Malawi kwa nthawi yayitali. Kuyambira 1964 munthu akachoka ku Palombe ndikupita ku Limbi kuti akagule katundu amagulisa opanda risiti. Kumeneko ndikuba. Munthu akuchoka ku Ntchisi kupita ku Lilongwe kuti akagule katundu akumugulisa opanda risiti. Amwenye amenewa amachita kulankhula kunena kuti dziko ndi wanu, ndalama ndi wathu, akuba misonkho ya Malawi. Ndelero Profesa Peter Mutharika ndi boma la DPP akhazikisa electronic invoicing system. Zimenezi zikuchitika maiko ambiri. Ndi njira imodzi yofuna kuthana ndi mbava zimene zikuzemba kupereka misonkho. Now ndikudabwa kwambiri, Amalawi akuchita matemo kulandira ndalama kwa amwenye ndikumachita matemo. Inu amwenye amenewa akudziwa kunena kuti electronic invoicing system yakwira pakhosi. Kuyambira 1964 akhala kulisa katundu opanda risiti, amaba ndalama zimenezi akugulira ma V8, akugulira ma Prado, Amalawi akuvutika. Mwachidule ndikuze kuti amwenye ndi amene akutola misonkho kumayiko. Mawu ndi misonkho azitolera a MRA izithandiza dziko, akutolera ndi amwenye. Malamulo olakwika, mchitidwe wodzikonda pa utsogoleri, komanso mchitidwe wopembedza atsogoleri. Boma linasiya kupereka salary pa cash
chifukwa kunali mavuto. Vuto loyamba, makashiya amachingidwa pa nsewu ndi kubedwa ndalama ndi mbava za futi. Yachiwiri, kunali vuto la ghost workers. Anthu otanamwalira kalekale, anthu ena kuti kulibe amalandira salale ndi kumapita m'matumba mwa anthu ochepa. Nawo anasinthanula kuti ayi civil servant aliyense azikalandira salale ku banki. Zinachepesa chidomeneko. Airtel Money TNM amagulisa mayunisi okanda. Zinali ndi mavuto. Anasintha ndikunena pano anthu akugula mayunisi pa foni. Leronso MRA yazindikira kuti amwenye amaba ndalama za Malawi amatolera misonkho. Malawi akapita kukagula katundu samampasa lisiti. Msonkho wa Malawi umapita m'matumba mwamwe. Ndelero akhazikisa electronic invoicing system. Automatically amwenye amenewo akakhala katundu mu shop, katundu uja azizichaja mu machina amenewo. Afuna safune azipereka income tax. MRA boma akupanga zokomera Malawi, amwenye akupanga zokomera okha chifukwa kudziwa kuti agwidwa pa khosi. Alibe kothawira, akhala kubera Malawi ndalama inosadabwa kuti mwenye angobwera 3-4 months walemera. Misonkho yanu ya Malawi mukalowa mu shopu mwa mwenye sakupereka risiti, ndipo tikulimbikitseni ino Malawi kunena kuti nthawi zina timamisa ndifewo. Chifukwa simungalowe mu shopu ya mwenye ndiwagula katundu wa 8 million komanso akupasa risiti. Mapeto ake msonkho umene ukanapindulira munthu wakumudzi ukupindulira mwenye. MRA tikuthokozeni kwambiri pobwesa machina amenewa, zikuchepesa umbava. Madobadoba akulira chifukwa chani? Business ya chinyengo yathesedwa. Akuluakulu, history is the best teacher.